Правительство ҫуртӗнче паян ӗҫре палӑрнисене, педагогсене, медицина ӗҫченӗсене, ял хуҫалӑхра тӑрӑшакансене, предприяти-организаци ертӳҫисене чысларӗҫ. Патшалӑх наградисене хальхинче хӗрарӑмсем тивӗҫрӗҫ. Чӑн та, хисеплӗ ятсене, медальсемпе орденсене, хисеп хучӗсене уяв пулнипе мар, ӗҫре чӑнласах пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑран илчӗҫ вӗсем. Фаина Захаровӑна Йӗпреҫ районӗнче лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ӗҫре ҫитӗнӳсем тунӑшӑн хисеп хучӗсене пӗрре мар тивӗҫнӗ вӑл. Агронома уйрӑмах Путиловка агрофирмӑра хисеплеҫҫӗ. Хуҫалӑх кӑтартусене ҫулсерен лайӑхлатса пырать, ҫӗнӗлӗхсене вӑя кӗртет. Куншӑн вӗсем чи малтанах Фаина Захаровӑна тав тӑваҫҫӗ. Ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Хӗрарӑмпа, хӗрарӑм пуҫпа тем более, упӑшка та механизатор, килте те сахал пулатпӑр ҫуллахи вӑхӑтра. Ҫамрӑксем темшӗн агроном ӗҫне хутшӑнасшӑн мар. Ҫавӑнпа специалистсем пымаҫҫӗ, ҫавӑнпа пенсине тухнӑ пулсан та ӗҫлеме тивет. Ӗҫне юратсах ӗҫлесе пурӑнтӑм ӗмӗр тӑршшипех. Мана килӗшет, урӑх ӗҫпе улӑштармасть та. Чыславра ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем татах та пулчӗҫ. Патӑрьел районӗнчи «Звезда» хуҫалӑхри Валентина Щукина Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ агрономӗ ят илчӗ. 80-мӗш ҫулта ял хуҫалӑх институтне пӗтернӗ хыҫҫӑн унта хамӑн ӗҫе эпӗ выльӑх-чӗрлӗхпе ҫыхӑнтартӑм. И ҫак 33 ҫула эп йывӑрлӑхсем те пулчӗҫ, сахал мар пулнӑ. Ну, эп ӑна чӑтӑмлӑх ҫитнӗ, чӑтса ирттернӗ. Профессие тӗрӗс суйласа илсен, ӗҫе чунтан парӑнсан чӑн-чӑн ӑста пулма йывӑр мар, тет Нина Ивановна Якимова. Медицина ӗҫченӗ пулма ачаранах ӗмӗтленнӗ вӑл, шурӑ халатлӑ ҫынсем ҫине ӑмсанса пӑхнӑ. Шкулта тӑрӑшса вӗреннине кура кирек мӗнле профессие те суйласа илме пултарнӑ. Апла пулин те тӗллеве яланах пурнӑҫлама ӑнтӑлакан хӗр медицина ҫулӗпех кайнӑ. Куншӑн вӑл нихӑҫан та ӳкӗнмен, шанса панӑ ӗҫе яланах чунтан пурнӑҫланӑ. Республика ертӳҫи ӑна Сывлӑх сыхлавӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ят парса чысларӗ. Медицина уйрӑмӗнче эпӗ 40 ҫул ӗҫлетӗп. Малтан вӗреннӗ чухне санитаркӑра ӗҫленӗ, кайран ялта нумай ҫул ӗҫлесе, кайран хулана килсессӗн поликлиника ХБКра ӗҫлесе, кайран ҫак тарана ҫитиччен ялта Тренкасси офисӗнче ӗҫлетӗп. Михаил Игнатьев вӗрентӳ, культура тытӑмӗнче, ҫавӑн пекех промышленноҫра вӑй хуракансене те саламларӗ. Кашнин ӗҫӗ республика аталанӑвӗшӗн пӗлтерӗшлӗ пулнине, Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ умӗн хӑйсен ӗҫӗнче курӑмлӑ кӑтартусем тума тата пысӑк хаклава тивӗҫме пултарнӑскерсене патшалӑх наградисем пама уйрӑмах кӑмӑллине палӑртрӗ. Наградӑна тивӗҫнисене артистсем те саламларӗҫ, савӑнӑҫлӑ юрӑ-кӗвӗ парнелерӗҫ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.